Aarit aallarteqaaq. Nipaa ajunngilaa. Neriuppunga aana qulakkilaarlugu una ajunngitsumik isikkoqarpasippoq. Sapaatip akunnera qaangiutilaarporlu liveqqilaarniarlunga eqqarsarlunga. Tikilluaritsi. Ullumikkut sisamanngorneq maajip 22, 2025. Ullumikkut kingusilaartukkut aallartilaarniarlunga immiussatut kisianni aamma isiginnaarsinnaatillugu eqqarsarsimavunga. Tassami pisorpaalussuit arlaqarput. Naalakkersuisooqatigiit ivertinneqaramik ingerlaannaq nunap inoqqaavinik salliutitsiniarlutik, illersuiniarlutik, Issittumi siunnersuisooqatigiinni siuttunngornermik aallaaveqartumik nalunaaruteqaramik. Aluu Rikka Maniitsumit. Taava oqalugiaataaluunniit tamakkinngilara massakkut naalakkersuisuusup. Immaqa eqqaamagunarparsi inersuarmi Atassut nunap inoqqaavinik IA-kkullu akerartuinerpaajugunarlutik nazistinut sanilliussimmata nunap inoqqaavi immikkuullarittumik pineqassappata juutinut sanilliussillutik, ilaalu ilanngullugit pigamik Sisimiuni aamma Karl Kristian tamassa. Taamaammat illarnalaarami takullugu Atassummeersoq nunap inoqqaavinik illersuisuusaarluni nunanut allanut oqalugiartoq. Tassa taanna taasarparput tuluttut indigenous when convenient. Inuit Ataqatigiikkullu atugaat, aamma massakkut taava Atassutip naatsorsuutiginngikkaluarpara Atassut tassaniissasoq. Kia tassaniippasippoq aamma taakku massakkut. Kalaallinik illersuisuusaarlutik nunatta avataani. Sooruna taakku tikikkikka. Tassa ataqatigilaaramik aamma Avannaata Kommuniani pisunut. Tassani tupigusulaarlunga klippi takutilaassavara, 1 minut sinneqalaarpoq. Tamaat takutilaassavara. Taava oqaasertalilaassavara kingorna sooq eqqumiigineriga. Aana takutitassara. Takanna. Tassa. Taava apeqqutigisassama tullia. Tassaavoq una ersarissorujummik allaqqammi isumaqatigiissummi kalaallit tassaassapput taakkua siunissami pisuttuaassuseq ilaana tassa taanna imaattortorujussuuvoq, isumaqatiginartorujussuuvoq kisianni una aamma kalaallit oqaaseq atussallugu ulorianartorujussuaq. Uanga torusunnerusarpara ila soorlu nunaqavissut. Maani ila nunaqqaterpassuaqarpugut nunaqavissunngornikunik, Kalaallit Nunaanni inuunikuunngitsut kisianni soorlu qallunaat. Tamakkumi ajattorneqartutut misigilerunik qanoq issuugut ila. Ullumikkut ajornera nunarsuarmiuuvugut, nunarsuarmioqataavugut. Taamaattumik aamma taamatut ajattuisumik oqaatsinik atuinnginnissaa aamma uani ersersinnialaaginnarpara, ulorianartorujummik uanga taanna isigivara. Taanna aamma nassuiaatissami soorunalimi pisariaqartitsivugut ila sooq taamatut allaqqanersoq. Qujan. Oqaasii kalaali ulorianartorujussuartut isigineqartoq. Tassa Inatsisartunut oqallinneq qularnanngitsumik malinnaaffigisimallugu. Nunaqqateqarpugunngooq qallunaanik nunaqavissunngornikunik. Qanortoq paasiuminarsalaarlara. Assigiinngitsunik pingasunik nalinginnaasunik taasisoqartarpoq. Inunnik najugaqartuni nunami sumiluunniit. Nunaqavissut, nunasisut, taavalu imaluunniit una kingulleq tassa sivikitsumik tassaniittut qimaasuusinnaapput, suliartortuusinnaapput ilaalu ilanngullugit. Aakatta immaqa eqqarsaatigisaa unaavoq. Kinaluunniit maani nunatsinnukartoq salliutinneqassaaq, kalaaleq illersorneqaqusaanngilaq, kalaaleq illersoraanni ulorianartuuvoq. Assigiinngissutaat nunanut allanut. Tassaavoq kalaallit immikkut illersugaagamik. ILO 169-imik. Taavalu namminersornermi inatsimmi inuiattut akueraluta uagut nammineq aalajangiisinnaanngorluta. Qanoq siunissarput ingerlakkusunneripput allaqqalluni. Inuiaat kalaallit, taamatut kalaallisut taasarpaat qallunaatut det grønlandske folk. Qallunaaq maanga nuuttoq, suliartortoq, nunasisuusarpoq imaluunniit suliartortuusarpoq. Tassami kalaaliusinnaavutit, nunaqavissuusinnaavutit, maani inunngornikuunngikkaluarlutit. Kalaallinik kingoqqisuuneq tassaavoq taanna pingaartinneqartartoq allanik. Taava Nukappiannguaq Platou aperivoq: Illimmi sorlermiippit qallunaanik aamma siuaasaqarunaravit? Ajortumik eqqarsanngilanga. Suu, ilumoorluinnarputit. Tassa taanna imatut immaqa nassuiarniarsarissavara. Pisinnaatitaaffiit, the town of International Airport and still going strong. Aluu Christian. Sisimiuni aamma Juaat. Imatut taassavara. Kalaallit, inuiaat kalaallit. Danskit inuiaat ilaarlugit pisinnaatitaaffinnik tunineqarnikuupput. Taannalu kingornunneqartarpoq. Tassa apeqqutaanngilaq sumi inunngornersutit, sumi peroriartornersutit, oqaatsit sorliit atorneritit, kalaallisut oqalussinnaanersutit, imaluunniit oqalussinnaannginnersutit. Kingoqqisuunerit tassani aalajangiisuusarpoq. Soorlu Atassutikkut atortagaat nazistinut sanilliussillutik, tassa qallunaat juutinut sanilliullugit, qallunaanngooq soorlu Aakattap oqartoq aamma, ukuanngooq ajattugaasutut misiginnginniassammata. Tassa juutiuniaruit, det jødiske folk, piumasaqaat ataasiinnaavoq takanani. Tassa anaanat juutiussasoq. Ataataanngitsorluunniit anaanat. Alaskami, Canadami, sumi tamaani assigiinngitsunik inatsiseqarpoq. Danmarkimi angajoqqaavit arlaat qallunaajuppat, taava danskiuvutit, inuiaat kalaallinut ilaavutit. Akutaaguit kalaallimik qallunaalimillu tamaasa pigaatit, soorunami inuiaat kalaallinut akuusinnaavutit, kisianni qallunaat inuiaat akuuffigisinnaavatit. Taamaammat una ajattuineq, ajattuinaveersaarnertut immaqa taallugu. Malunnartorujuuvoq annertuumik inituutitsisoq isumaqaramik qallunaat uukkatarinngikkutsigit Kalaallit Nunaanniittut immikkoortitsinertut isikkoqalissaaq taavalu ajortuuvugut. Kisianni aana tupinnalaartua tunngavilersuutaat Aakattaap tassaavoq Trumpip nipaa Sydafrikameersut qallunaat tassa Qaqortumi amillit illersorlugit oqariartuutaata assinga. Tassa imatut paasillugu Trumpimik iluarinninngikkaanni soorlu Demokraatit siulittaasua orangiarsuarmik taagaraa qinigaannginnermini massakkut tamarmik mumikkiartorput, ajortoqanngilarooq, uloriananngillanngooq, kisiannili tusaajumanikuunatik tassani. Trumpimut assigunerat taanna oqariartuut tassaavoq qallunaat tassa Qaqortuni amillit immikkoortinneqaqusaanngillat. Assaa nerlerinaannik kunuk. Taannalu eqqumiitsorujorujuuvoq imatut paasillugu. Nunatsinniissinnaatitaapput allamiut. Ajortussaatinnginnami tikisitsisarneq aamma ajorinngivippara. Kisianni takornarialerinermi suliaqartuulluni. Aakattaap immaqa aamma nalussagunanngilaa qanorli nalunaarsorsinnaatitaasimasuugutta World Tourism Organizationip suliarinikuusaa Sustainable Indigenous Tourism. Tassa imaappoq nunap inoqqaavinik kingoqqisuusut tassa kalaallit salliutillugit periuseqarpoq takornarialerinermi makku qallunaat piginnittut takornarialerisunik nalunaarsuummik pisinnaanngiffigisaannik massakkut sananiarsarisaqattaarput sustainable tourism bla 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 assigiinngitsorpassuillu qallunaat sullillugit. Qallunaallu kikkut atorfinitsittarpaat allamiut tikisittarpaat. Tikisitsinngikkaangatalu uagut naammagittarfissarput tassa kalaallit sulisuussapput piginnittuussanngillat. Naalakkersuisooqatigiit qinnuuloorlutik sumut tamaanga ujarlerput, Massakkut kingulleq immaqa qiviaraanni Danmarkimut pituttorniarnerat, namminiilivikkusunnginnerat, imaluunniit kinguarsaanerat namminiilivinnissatsinnik. Tassani malunnartorujuuvoq tassa qallunaat piginnittuutillugit, maani nunami kalaallit kiffatut sulitillugit inissisimarusunnerat, kisiannili aamma politikkertik takutereerlugu naamik kalaallilluunniit sulisuutikkusunngilaat amerlanerit, avataaniit tikisitsiinnaarusupput, taakkugooq ajornannginnerummata, kalaallit sulisinnaanngitsorsuummata immaqa taava taallugu. Taamaammat una logo takutilaassavara. Una allanngulerpara logo. Ullumi oqaluuserinerani immaqa uani naalakkersuisooqatigiit immaqa logossaannik isumassatsialassuartut isikkoqarsinnaasumik takutilaarniarlugu. Eqqarsaatai uaniipput. Suna tamaat inerteqqutaassaaq. Aatsitassarsiorneq kalaallinik ingerlanneqarsinnaanngilaq. Allamiunut tunniutissuarput akeqanngitsumik. Kisianni kalaallit naamik. Una taamatut isikkulik. Kalaallit naamik. Taamatut eqqarsaqqaaraluarama Atassut Inuit Ataqatigiit kisimik inissisimasut. Kisianni aamma Demokraatit tassaniinnerat Aakattaap takutitaaniippoq. Soorunami paasisinnaavara taamatut oqariartuutilik allamiut avajattugaasutut misigissanngillat. Sooq? Kikkunnut sanilliulluta. Danmarkimi qanoq ajornartiginersoq nalunngilara Aakattaap nunatta avataaneerluni tagalunnaraanni? Immaqa naamik. Hej, Kaali, aloortoq, Hans Jam Narsamiit, Sisimiuniit Ivinnguaq, halaj. Uummannami John Møller, Isak Jeremiassen, Ilulissani, Sermiligaat aatsaat takunngitsuulaaraluarpara. Sermiligaat, naak, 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 Rasmus Mosiutsitikitseq, yes. Maani nunaqavissunngortitsiniaaneq, tassa oqaaseq nunaqavissoq. Taanna kalaallinut immikkut danskit atornikuuaat ILO 169-imut atatillugu. Tassa kalaallit nunaqavissut kisiartaapput kunngeqarfimmi nunap inoqqaavinni illersortariaqartut. Taamaammat, angutitsiaq. Taamaammat eqqumiitsorujuugami ila, una ajattugaasutut misiginnginnissaat. Ajattugaanermut imaqanngilaq. Illersugassarinngilagut danskit nunatsinni oorisioriartortut. Ullumikkut qiviaraanni kikkut meeraat arsaagaasarpat danskit nunatsinniittut imaluunniit kalaallit. Qiviaraanni suliffeqarfinni piginnittut anginerit sumiuusarpat. Ilai maani inunngorsimasukassaasarput. Ilai aamma akutaasarput. Kisianni nunaqavissuuppat? Suugami nunaqavissoq? Tassani puigortuagaat inatsisit atuutsinneqarnianngippata, tamavitta danskiugatta, taava nunaqavissortoqanngilaq aamma. Kisianni nalunngilarput kalaaliusugut. Tassami ila qamuuna nalunngilarput tamatta. Inatsisitigut allaqqalluni. Sooruna taava aporfioriasaartoq danskit taanissaat nunasisut. Canadami, Alaskami, sumi tamaani atulereernikuuaat qallunaat ila Qaqortumi aamma nunasisuullutik, settlers. Allaat Canadami Alaskami oqariartuuteqarput pretendians. Nunap inoqqaaviusuusaartut, nunap inoqqaaviunatik. Sooq taamaaliortarpat? Pisinnaatitaaffii atorusullugit. Naak taakkununnga tunniussassaanngikkaluartut. Taava nuannertuaannartaannartaa. Christian Stark Olsen, allataa atualaassavara tamaat. Piffissaajaatigiunnaarniarsiuk kina kalaaliunersoq. Uanga ittulli qaqortoqalaavunga. Ataataga, anora, taanngisaannarnikuuara qallunaaq. Du er dansker, automatiskimik ataatagivara. Men jeg er grønlænder. Inuuneq taama nuersagaanngilaq. Sooruna Hans Enoksen nuimajunnaartoq. Immaqa Hans Enoksen taanna illit samminngikkaluarlugu una allatat qanoq torinngitsiginersoq sammeqqaalaarusuppara. Sooruna taama pingaartigisoq. Sooruna suli sammineqartoq. Massakkut naalakkersuisooqatigiit partiivisa sammigamikku taannarluinnaq oqarlutik oqaaseq kalaaleq ulorianartorujussuuvoq. Uanga anaanaga qallunaajuvoq. Taamaammat oqarpunga akutaaguma qallunaajullungalu kalaaliunissara pisinnaatitaaffinniissaaq. Inatsisit nalinginnaasut atoraanni. Nunani allani atugaasut atoraanni. Maani kisianni nunatsinni atorneqarumanngillat. Taava suna atussava? Taava tamatta danskiuvugut. Taava kalaaliusoqarsinnaanngilaq. Tassami kalaaliuneq imaanngilaq Bornholmermiuneq, Københavnermiuneq, Uummannarmiuneq, naamik, kalaaliuneq allaqqavoq pingaaruteqartorujummik inuiattut akorisaanitsinni. Taava sammiunnaarniartigu nunaqavissunngortut nunaat kiana erfalasua oqarutta erfalasorput kikkut ila taamaammat pingaaruteqarpoq. Kuullersuarmialu Aqqalu Jonathansen taama massakkut allataq tamakkilaassavara aamma tulleriiaarniarsaapallalaassavassi. 1953 naalagaaffimmut ilanngutsitaagatta danskinit akuugaanerujussuaq aallartippoq. Immaqa nunguinnarsimagaluarpugut. Taanna akiuminaappoq. Ukiut 70 sinnerlugit akuugatta soorlu amerlanerussuteqalereersut. Suli kalaallit ikiliartorput nungulerpat. Naamik, tassa akutaasinnaagatta. Una Atassutikkut IA-kkut atugaat 100 procentimik imaattut piumasaqarput ilumuunnginnami. Inatsiseqarpoq FN-imi en sekstendedel, tassa 5 procentimik kalaaliugaanni, siuaaqaraanni, taava inatsisitigut taakku akuersarinnissinnaasut tassa ajunngilaq, tassa kingoqqisuuvusi. Taamaammat tamatta nalunngilarput immitsinnut, qanoq oqassuunga, NRL-imi taasarpaat, kalaallit kisimik imminnut akuusaanatik pigaluarpata aamma ajortortaqarpoq. Taamaammat ajortortaqanngilaq akutaaneq. Kisianni unaana pineqartoq pisinnaatitaaffigut atorumaneqannginneri asuliinnaq maanganna sangutinneqartarneri. Taamaammat qallunaat aalajangiisorujorujorujorujussuupput uani qinersinermi Demokraatit ajugaammata aamma nammineq oqaatigisaanni taamaammat aamma namminiilivikkusunnatik kingorna aatsaat nassuerput qinersinerup kingorna namminiilivinnissaq taanna kinguartinneqartariaqarmat. Naluara annaalernerippput peerniarsarineraat sumut killinnersut ilaalu ilanngullugit. Kisianni danskit statsministeriata takusinnaavara innuttaasut maani Kalaallit Nunaanni taasissutiginikuusarput ammasumik oqaluuserilereeraa Naalakkersuisut siulittaasuat Demokraatineersoq takananeeqqammimmat tassa nutarternissaa allanngorternissaa tassa piareersimaffigalugu. Taamaammat imaannaanngitsorujuuvoq taanna killiffik. Naalakkersuisut avissaartuuteqqajaappat? Naa. Tassami suna tamarmi akitsorami taava Trumpip neqeroorutissaa qanoq isummersorfigiviuk? Naluara suna Trumpip neqeroorutissaa pinerit. Taanna Miki imaatulaarsinnaassaviuk? Ilalaarsinnaassaviuk suna neqeroorut? Naamik tassa suna tamarmi akitsoriartorpoq Inuit Ataqatigiit Siumukkullu piliarinikuusaat nangeqqiinnaramikkit soorunami. Taavalu akissaajaatinik piiaarusunnatik. Aalajangigassat annernartut takkutilernerarpai Naalakkersuisut siulittaasuata. Suna annernarami pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutit peernissaa. Suna annernarami ineqarneq innuttaasunut tunniutissallugu, akileraartarneq allanngorlugu uagutsinnut aallaavigilerluta. Inatsisit nunatsinnut akisussaaffigilernissaat nalimmassarnissaalu uagutsinnut suna annernarami tassani. Taamaammat massakkut tassa kalaallit pilliutigalugit sulerusunneq massakkut takusinnaasorujunngoratsigu. Qaqortunik amillit pissaaneqarput naammattumik. Tamatigullu nunaqavissoq kingulliujuaannarpoq. Ilumoorluinnarputit. Halai. Nukappiannguaq, Nukappi Ostermann. Uanga Nuummiit malinnaavunga, nuannerpoq aasiit oqallitsitsiniarnerit soqutiginaq. Qujanaq. Hans Peter Kleemann, qinersineq kingulleq kalaaliunngitsorpassuit oqartat nunarput tamaat qinersiartorput. Takorlooraanni tulliani aamma taamatut pisoqassasoq. Inatsisartunut amerlanerussuteqaleriaannaasoraakka. Nunarput annaareerparput suliluunniit periarfissaqarpugut. Tassa una uani qinersinermi tassa naatsorsuutigilluinnarpara. Naalagaaffiusuugutta kalaallisut innuttaassuseqarluta maaniittorpassuit qallunaat taasisinnaajunnaarpata allatorujussuaq inissisimassagaluarsoq qinersineq kingulleq. Namminiilivikkusunnginneq, ersisaarineq, USA-mut tunngasunik assut ajattuiniarsarinerit qitiugamik ersisaarinerup nalaani. Uagut qaqilertorniarsereqattaarput immaqa tamassi malinnaagunarpusi qineqqusaarnermi. Allaat sunaaffamiuna naalakkersuisunngortinniagaminnut taavalu suleqatiminnut, partiit ilaat uani KNR-imi sulisunut oqaluukkaluarpakka Trump qimalaartigu, allat nunarput suliarnerat qimalaartigu, suna tamaviaat akitsulersoq takusinnaareernikuugatsigu, qanoq iliuuseqarfiginiarparput. Taamaasiorumanngillat. Massakkut takkussuupput akitsuisaqattaarnerit. Assaap 160 kronimiit qummut. Immussuaq 118 kronimiit ullumi assi takuara. Nuummi orsussaq akitsorpoq. Taamaasiortariaqarattami. Akit qaffannikuunngitsut nunani qanigisatsinni pisiortuineranni. Sulilu naalakkersuisooqatigiit, naalakkersuisut takutikkumanngikkaat qanoq akilertarneraat orsussaq. Danmarkimut sanilliussipallaannarput KNI-miit. Ila allamut saasaarineq annertoorujorujorujussuugami taanna. Kisianni nunarput annaareerparput suliluunniit periarfissaqarpugut. Uanga oqarpunga anisitaagatta Demokraatiniit namminiilivikkusukkatta. Inneq qameqqusaat Demokraatit uanga qamitsinnavianngilara. Periarfissaqarpugut. Nalunngilara aamma amerlasuut ernumallutik taasinikut, isumaliorlutik aqutsisinnaasut qinikkaminnik. Kisianni aamma allanngueqqullutik. Taamaammat pilersaarutit naammanngillat pigissallugit uagut tungatsinni takusinnaavarput. Aqutsisinnaanngikkaluaraanni iluaqusallaqqikkaanni qinigaasoqarsinnaavoq takuarput. Taanna ajunngilaq. Tassa qinersisartuni pissaani taanna. Kisianni aamma eqqumaffigisassarput tassaavoq qallunaat nipitoorujorujorujussuunikuupput uani qineqqusaarnermi. Assut. Suaartaatigisaat qiviarsigit. Sooruna Kalaallit Nunaat ernumassasoq USA-mut. Sooruna akeqqiuteqqassagipput. Qallunaat annaarusunnginnamitigut. Nunatsinniittoqarporlu amerlasuunik upperinnittunik saassutsilernerarluta isumaliortut. Ataasiinnaanngitsoq tusarpara taamatut eqqarsartoq. Nunarput saassunneqalinngilaq. Qiviarsigit kikkut aniatitsinersut Trumpip sulisuisa akornanniit. Sooruna aniatitsisut tamakkuninnga. Ajoquserniarsaralugu Trump. Uaguunngitsoq, uagut ikiorniarluta aniatitsinngillat. Taamaammat illarnalaartorujuugami apeqqut una kingusinaarpugut. Naa. Kisianni qanoq sivisutigisumik utaqqeqqissavisi? Utaqqeqqissaaq ukiut sisamat. Massakkut akitsorput ikummatissat. Ineqarneq 75 procent tungaanut akitsoriartortussaavoq, aamma akitsoqqittussaavoq. Ukiut sisamat tulliit akitsoriartuinnartussaapput. Orsussaq, nerisaqarneq, ineqarneq. Sunaana qineqqusaarummi taaneqartoq akikinnerulissaaq nunatsinni inuuniarneq. Killormut ingerlavugut. Suliffeqarfinnunngooq naalakkersuisut isumalluarnarnerit ajugaapput. Naa, killormut isigineqartariaqarunarpoq. Aatsaat taama nalorninartigisumik nunatsinni pioreersunik ineriartortitserusunnatik danskit maanngartinniaannavillugit eqqarsartunik naalakkersuisutaarpugut. Sooq taamatut oqarpunga? 2018 utersinnaagatta mittarfissuarnut aalajangiinermut. Aamma taamatoqqissaaq oqariartuuteqarput Demokraatit Atassut. Aammalu ila sinneri. Qiviaraanni imatut immaqa paasiuminarnerussaaq. Akiitsunik pilersitsillaqqinnerpaat massakkut naalakkersuisooqatigiipput. Akiligassaq uatsinnut miloriullugu soqutiginagu qanoq inuunerput akitsoriartortigissanersoq. Aaki aamma tassaniittorujuuvoq. Hov, qimataalaarpunga. Ivinnguaq, halai, qanoq ila Pakatserratigaat qinersinerup kingorna ilaa. Free Association isummersuinikuugami. Ja, tassa taanna. Hej, Fari, Qeqertarsuarmiip. Christian Stark. Trumpip siorasaarutai soqutigissanngilagut. Naleqqamut qinersinissannut mattussivoq. Nå, mattussereernikuuvutit ilinnut. Aatsaat malugivara oqariartuuterneq kalaallinik una, qanoq oqassuunga. Oqaatigisaq siusinnerusukkut. Naak, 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 naak. Piffissaajaatigiunnaarniarsiuk kina kalaaliunersoq. Innuttaassuseqarnissat soqutiginngilat taava. Aamma Naleqqamik taava taasisariaqanngilatit inuuniarnerit akikinnerulertinniginnikkukku, oqinnerulersikkusunngikkukku ulluinnarsiuternik. Kisianni naalagaaffinngorniarpugut aamma uagut. Taamaammat mattussereernerit malugisinnaavara. Trumpimut attuumassuteqanngilaq. Uagut Trumpilerisuunngilagut. Ataasinnguamilluunniit. Uununa pilersikkipput naalakkersuisut siulittaasuusimasut siuliani oqariartuutaa danskiunianngilagut kalaaliuniartuununa ila. Aamma Amerikamiunianngilagut. Taamaammat soqutaanngillat taakku suniarnersut. Massakkut danskit manna pigivaat. Ernumassutissaqanngilagut. Aamma namminiilivikkaluarutta. Tassa qulakkiigassaq suliariutigalugu aamma takutitassaq. Aqqalu allappoq: Ukiamut ataatsimiilerussi pinngitsaaliissumik katersiinnaaneq peqarneqarnissaa siunnersuutigeqqinniaruk. Ja, tassa naatsorsuutigilluinnarpara taanna. Hov, una tamaat takusinnaanngilara Ole Brandti. Tamaat takusinnaanngikkaangakku aallartikkusunneq ajorakku. Naannerulaamik immaqa imaattorsinnaassagukku. Rasmus, pisortat taamarujuk akissarsialerlutik, suliunnaarnersiutilerlutik, millionilikkaanik, sooruna suliffeqarfippassuit ilaat tiimimut 100 sinneqalaartut akii qaffanneqarnianngitsut. Tiimimut akit tamakku pisortat qissiminneq kannguginerpaat. Tassa utoqqatsissut takkuttuaannarami, akuunianngilagut isumaqatiginninniarnermut. Nalinginnaasumik aamma taanna ilumoorpoq. Kisiannili politikerit massakkut naalakkersuisooqatigiit soorlu suliaat suna tamaat akitsoriartortikkukku, ineriartortitsinianngikkuit, pilliuteqarsinnaanngikkuit naalakkersuisutut oqarlutit, aap, ukua monopolit, kisermaassisorsuit pigisagut, iliuuseqarfigisariaqarpagut, una allatut eqqarsarluta aaqqittariaqarpoq. Taava ineriartornavianngilagut. Massakkut timmisartuarput Air Greenland Danmarkimi inissisimasoq. Ullormut ataasiarluni nunatsinnukartartoq. Taassuma saniatigut Danmarkimiit allamik attartuillutik maanngartitsisartut. Una ujartunngilara marlunnik timmisartoqassuseq Københavnimi. Una ujartorpara eqqarsartaaseq Kalaallit Nunaanniit sullissiniarta. Taava akikinnerusumik ujartuineq pisinnaassagaluarpoq. København mittarfiit akisunerpaat ilaanniinnikuusoq, avannaani nalunngilarput. Norden. Så, ja. Christian Stark naleqqippaa. Sooruna Naleraq USA-mut sammeqisoq? Samminngilagut. Aaku aviisit USA-mi Trumpip siorasaarutai Nuuk unnuakkut tigusaalerpaa? Naamik. Aviisiniittoq tassa allaqqavoq aamma danskisut atuarukku. Trumpimut isornartorsiuisaqattaarluni Amerikamioq, tassa naammaginugu Trumpi allaqattaarnikoq. Imaanngitsoq, soqutaanngitsoq nunatsinni taamaasiortoqassappat. Unaana piiga Trumpi uagut illersugarinngilarput, soqutiginngilarput, susassarinngilarput. Uagut samminngilagut USA-mut, uagut Kalaallit Nunaannut sammivugut, kalaallinut sammivugut. Nalunngilara paasiuminaattorujorujorujussuusoq akeqqersimaarusukkaanni arlaanni. Kisianni soorlu tusagassiortut uanga oqaloqatigigakku oqarami, kisiannimi Amerikamiut sorsuutaat uani umiarsualivimmi takunissaat ersiginngilisiuk? Aperigakku umiarsuaqareerpoq sorsuutinik. Kikkunnut sorsuutaat? Aa, danskit. Soormi taava taakku apeqqutiginngilagit? Kisiannimi nunasiaatitut arlaatigut tiguaanissaa ersiginngiliuk? Danskit 53-imi tiguareerpaatigut. Tiguarneqaqqinnissarput ernumassutigissavara. Soormi anillanniarsariinnassanngilagut tiguaanermit. Taannaana pigiga. Trumpilerinersuaq uanga soqutigisarinngilara, imaanngitsoq illersoqakku. Ataasinnguamilluunniit Trumpilerisuunngilagut uagut. Tassa allat salluliuutaat. Soorpilerpoq kiisa isumaqatigisalerpakkit. Ai, alai, Sisimiut, Uinnguaq. Imartatsinniit, ajorani. Tunisiamiit, Christian Stark, uteqattaaginnaleqqavutit ajunngilaq. Kunumi sugami diplomatisk trækkerpoq. Naamik, naamik, Inatsisartuni ilaasortaasugut USA-mut aamma angalanikuuvugut. Nunanut allanut angalaneq nalinginnaasuunikuuvoq. USA-miikkatta kingullermik IA-kkut, Siumut, partiit assigiinngitsut taakaniipput. Aamma oqaloqatigaagut Amerikamiut. Taavalu Christiana paasisassat. 2020-mi naalakkersuisuugallartoq taamani Demokraatit Siumullu atsioqatigiipput USA-mut Kalaallit Nunaat pingaaruteqarluinnartoq USA-p illersornissaanut. Tassa taakku Trumpip oqariartuutigisai massakkut uteqattaagai pingaaruteqarpugut. Taava tassanngaannaq pingaaruteqarunnaassaagut. Pingaaruteqarunnaarnavianngilagut. Kuno uanga aamma illersugassarinngilara angalasimaneranut. Naleqqamiissimassimagaluarpat taamani. Aamma uanga nassuiarsimassagaluarpara imatut. Inatsisartuni ilaasortat kiffaanngissuseqarput nunarput sinnerlugu isumaqatiginninniarneq ajorput. Qaqugumulluunniit. Akerlianik naalakkersuisut siulittaasuat Danmarkimut isumaqatiginninniariartorluni aallartippoq. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni allaqqasoq malillugu. Partiit sinneri tamarmik atassuminillugu kingorna taanna tunuarterfigalugu taamaattoqarsinnaanngilarooq namminersornermut inatsinngooq susinnaanngilarput tassa taasissutigereernikuuarput. Kisianni aallartereerpaa. Taamaammat Kunukkut angalasimanerit nunarput sinnerluguunngilaq. Kisianni taassuma qaavatigut Inatsisartuni ilaasortat immikkut illersugaapput pisuussaaffeqarlugillu pissutsinut malinnaanissaminnut. Morten Messerschmidt aamma maalaakumiinnikuuvoq, aamma politikerit allarpassuit. Massakkullu tusaasinnaavasi danske politikerii assut iluareqqusaartut Amerikamiunut. Sooq? Aamma tullinnguutissappat uagut politikerinut akerliusuusaarnikut immaqa akerliorujussuarnikut uani. Imaanngitsoq tunineqassasugut USA-mut. Imaanngitsoq pigilissagaatigut. Kisianni nalunnginnamik tiguarnavianngilaatigut. Taava illarnartortaa. NATO-mut ilaasortaaneq ataasinnguamilluunniit iluaqutitaqanngilaq. Amerikamiut saassutissagaluarpatigit danskit. Uagut saassunnaviannginnamatigut danskit saassutissagamigit. USA-p nunarput illersugareerpaa, USA illersussavaatigut USA saassussippat. Isumaqannginnami. Tassunga atatillugu inuit ilaat isumaliorput, soorlu taanna Amerikamiut Trump ajoralugu sakkutuulersortitserusutut nunatsinni allat sakkutuuinik. NATO-mi ilaasortat tamarmik aatsaat ata isumaqatigiippata iliuuseqarsinnaapput. USA isumaqataassava? Tassa taannaana eqqumiilaartunga killiffik. Punneq immuk orsussallu akii qanormi iliornikkut akikillineqarsinnaappat imaluunniit akitsornaveersaarneqarsinnaappat. Assigiinngitsunik periarfissaqarpoq. Siornali taaqattaarparput. Allaffissornerunersoq qasseriarluta taakkartornikuuarput. Royal Arctic Line. Sooruna Nuummiit København, Aarhusimut angalasartoq. 4000 kilometer sooruna angalasartoq. Sooq qaninnersiorneq ajorparput. Orsussaq akisunerusoq, minguinnerusoq piniarlugu, Parisimi isumaqatigiissut malikkusunnermik, orsussaq oqimaatsoq heavy fuel oilimik taaneqartartoq, peernikuuvoq. Ila, peernissaa suliarineqarnikuuvoq. Tassani rally ingerlaneqarput suna tamaat akitsussaq. Tassa, Paris-aftalemi tassa, soqutaanngilaq kalaallit qanoq akiliisaraluarpata, tassunga killinnikuupput. Arlalippassuarnik assigiinngitsunik peqarpugut. Massakkut pisiniarfiut tamavimmik Europa avannaani Danmarkimi pisiniarfiliartarput nunatsinni eqqutissaminnik. Tamangajavimmik ilai allamik aamma nassallattaartarput. Taamaammat periarfissarsiorneq pisimasussaagaluarparput akerassarsiornerunngitsoq. Piffissaqanngivippugut inuit perlertillugit akissaqartinnagit maani nunatsinni inuuniarnissaannik aamma akerassarsiussalluta. Uanga isumanni. Nunarsuarmut sorsunnermut akilersuijuaannarniarta Dansk Amerika takulaariaruk sorsuttunut akilersuipput, tassa taamaapput. Taakku akuusorujuupput. Soormitaava, Soormitaavaana? Soormitaavaana, aap, imminut soraarnermusiat aaqqissimagaat qinigaanikkut kingulliit. Aamma kingusinnerulaartukkut anguniagaq taanna tigugutsigu. Takutitassaqarama inatsisit qanoq innersut. Uanga oqaatigisara tusagassiorfinnut tassaavoq: Nalinginnaasut inatsisit malillugit sananeqarnikuuppasipput. Tunngaviatigut ajunngilaq. Kisianni ulluinnarsiutisi innuttaasut ajornerusumik inuuneqalersikkiartuinnavillugit imminut qulakkeertarneq, akissarsiaqartitsisarneq isumaqatigivallaannginnakku uanga. Taamaammat eqqumiitsorujorujorujuuvoq massakkut killiffik. Paasisinnaavara naammagittaalliortut. FN ersisaareqqunngisaanik soormiuna qallunaat ersisaariinnartartut apeqqulli aajuna: Sooruna Kalaallit Nunaanni inunngorsimagaanni tusaaneqarneq ajoramik kisianni sooruna nunatta avataaniit tikkuarneqaqaartariaqarpa? Ja. Ilumuipputit. Tunisiamiit aana ataaseq nuannisarujoorpoq. Angummakkiartorpunga, qimataqqilerpunga ukorsiit tuaviornerulaassaanga. Aqqalu, inuutissat akitsungaarmata immaqa kiisa nalliuttuni meerartagut kingulliuttalissavagut inuussutissanik pisinissaq salliuttariaqassaqaratsigut kaffillernissaq akissaarutissagatsigu. Tassa eqqumiigisorujuara taanna killiffik ilumuipputit. Ilumoornerluni qinersisoqarmat Nuummi qallunaarpassuit qinersineq ajortut qinersiartorsimasut Demokraatinut. Tassa tusagassiortoq oqaatigisaa. Uanga taanna upperaara. Uanga Sisimiuni allakkatigut qinersivunga. Kisianni maani Nuummi malinnaavunga. Naluara qinersiartorneq ajoraluarnersut kisianni oqaatigisaat kommunimut qanoq ikinnerutigisoq takuagut. Tassani tusagassiortoq KNR-imi oqarpoq assigiinngissutaa nammineq takusimallugu kommunimut kalaalerpassuit Inatsisartunut kalaallit qallunaallu taasiartortut. Taamaammat aap uanga naatsorsuutigilluinnarpara taamaassimassasoq. Soormitaavani ilaa kalaaleq ulorianaqaaq. Sooruna kalaaleq nazistilut assersuunnaqaaq. Sooruna Kalaallit Nunaat Danmarkimut nalunaaqutaq qanillerusunnaqaaq. Taakkua pingasut partiit assigiinngissutaat ersarik. Danmark, Danmark, Danmark. Tassa ilumuuissorputit. Uagut sorsunnermut akilersuinianngilagut. Isumaqatigaakka. Halløj, Helene. Alianaaqaasi. Angummanniarsareersuartungaana. Trump tusagassiuutit. Aamma una sakkussissagun kiannermut manna. Toqineruna uanngaannerani aamma. Malunnalaartoq. Trump tusagassiuutit kuuppassaarutaanni oqinnerpaaq. Tusagassiortut inunnut pisarinneqqagami Trump ajortunngorlugu. Trump paatsiveerussaataannaavoq inuiaqatigiinnut. Isumaqatigaakka taannaana uanga aamma aatsaannguaq nassuiarniarsarigaluarlunga ilumoortortaqarami taanna. Ernumaneq paasisinnaavara. Kisianni puupassaarinerat tusagassiortut tiguartiffigiuminarunarami una præsidenti sungiusimagamikku ila pissaaneqarnerpaaq nunarsuarmi ila, immaqa ilaanniippoq. Taavalu imatut, imatut oqaluppoq. Imatut, imatut, massakkunngooq kilitsissialersorlutik aamma taamatut oqaasertalereeraat kingorna aamma tusagassiortut allat nassuiaapput, kilitsissialersorniarluni oqariartuuteqanngilaq, oqartoruna namminiilivinniartunukua qanoq paasisassaasut, suniartunukua. Taakku paasiniaqqugaat. Paasiniarlugu isumaqarpoq, soorlu massakkut liveruma malinnaallutik, suniartunuku Naleqqakkut. Uanga ersarittorujorujorujummik taasinnaavara. Aamma qanoq tassunga ingerlassanerlunga, 18-imiilli nassuiarnikuuara, qanoq ingerlarusunnerlunga. Namminersornermi inatsimmi aamma allaqqagamik. Taamaammat isumaqatigisorujuuara taanna. Ivinnguaq allappoq: Tupinnaqaat inuit amerlasuut isumaqartut USA-mut illersuisuusi. Ja. Tassali qallunaat ersisaarutaat annertungaarmat. Ilumuipputit. Allaat ullumikkut ilaat oqarpoq, soorunami una ilaasortanngortikkassiuk. Imaallunga ilaasortaanngilaq. Tusagassiortumik taamatut oqallinnikuugamik. Ilaasortaanikuunngilaq. Qinigassanngortinnikuunngilaq. Sooruna taava suli inuit taama isumaliortut. Tassa tusagassiortut ingerlaannavik uagut tassunga inissinniarsarinikuugamitigut. Demokraatit qineqqusaarutaanniipput qanoq USA suleqatissatut isiginerat. Uanga 18-imiilli oqarpunga Danmarki Free Association-eqatigerusullugu. USA illersornermi isumaqatigiissummi uagut nammineq sanaatsinnik taakkulu peqarusullunga. USA-lerinerunngilaq. Niuerusuppunga taakkua. Inuit 400 million taakani missaani najugaqarput. EU-mi 500 millionit. Kisianni EU-miittut 500 million niueqatigineq ajorpagut, Danmarkimiit 5 million kisimik. Taamaammat ujartuineq aamma oqarpunga Island, Norge, allarpassuit ujartualuarpakka. Taakku eqqaamaneqarunnaariasaarput USA-lerisutut inissinniarsaraluta. Eqqumiitsorujorujorujuuvoq. Uuli allappoq. Ullutsinni akit assut paanngornareertigisut suli akittuinniarsarineri pallornarsiinnarpoq. Inigisami inoqutit apeqqutaallutik ukiumut isertitaat boligsikring apparneqarsinnaanngilaq, allaat kiassarneq ilaanani immikkut kiassarneq inissitaalluni. Saniatigut piginnittunut allaffissorneq akilersorneqarpoq, aali qaammammut akilik suli qaavatigut ilinniartunut oqilisaatikilluni soorpianngilluni. Boligsikring suna tamarmi akisoqaaq, qaqugu killormut suna tamaat akikitsunnguaq inuuneralutigu. Tassa taanna Uuli paasisinnaakutsooraakkit, taamaammat qineqqusaarutitsinniippoq aamma 21-mi aamma massakkut. Soorlu pisortat pigisaat INI A/S-ikkuuppata. Akeqanngitsumik tunniukkusukkaluarpagut, taassuma saniatigut realkreditsimik taaneqartartoq, tassa nunatsinni attartuisinnaaneq, illuliorniaraanni, nutarterniaraanni attartugaq, massakkut pigiligaq, ilaalu ilanngullugit, taava 100% tungaanut erniakitsumik attartuisinnaalluni ukiut 20 utertitassaq, tassa INI-miit inigisat pisuugukku akeqanngitsumik, kisianni millionimik pisaartitsillutik nutarternissaanut, taava taanna millioni ukiuni 20-ni akilersorlugu, tassa qaammammut akiliutissaq. Kisianni nammineq pigalugu. Taassuma saniatigut akileraartarnikkut aamma oqarpugut allannguiniarluta. Kommunimiit kommunimut unammisarnersuaq peerniarlugu akileraartarneq ataasiinnaatillugu. Taava kommunit bloktilskud taakkua pisariaqartitatik taamani akilersorlugit taamaallaat pisartagaqassallugit pinnguarfissaanniunngitsoq. Taava inatsisit oqilisassagatsigu suliffeqarfiit ajornannginnerusumik nunatsinni pilersinneqarsinnaanissaannut taavalu sulisuuneq imminut akilersinnaanera eqqarsaatigalugu akileraartarneq ataatsimut inissinneqarpat inummut ilanngaat, sulinermut ilanngaat, suili, tamakkorpassuit piiariarlugit akileraarneq apparlugu. Taava saniatigut imaluunniit sivisunerusumik suliguit, taava akiligassat annertusissanngilaq. Periarfissanik ulikkaavippugut kisianni atorneqarumanngillat ajoraluartumik. Naa qaqugu, qanoruna allaqqasoq? Paasineqassavit millionærianut nassuiaattuaritit nersunaqaat. Qujanarujussuaq Justina. Apeqqutigineqarami kingusinaarpugut, tassa annaavarput namminiilivinnissaq. Naamik, inneq suli pigaara. Nassuiaarusuppara suli. Kisianni qujanarujussuaq, taamatut sernissaagavit. Nersugigamma taamatut, killiffigigamma. Rigshospitalimi ilaa Jensi, neriuppunga ajunngitsunnguususi. Taakku aqqusaakkasi eqqarsaatigalugit. Tassa taanna ilumoorputit 1951 traktat allanngorli Nuummilu dansk forsvar ilumuipputit. Sumut aggummatingajaavittarlungalu qappusertoortarama. Jo, nunarput sinnerlugu angalavoq. Ullormiit ullormut oqarpoq aallalerpunga, kisianni nammineq angalalerpunga, periarfissiinngilaq oqaasertoqarnissaanut. Oqaasissaqartoqanngilarmi. Uagut akiliussimasinnaagaluarparput naleqqamiissimasuuppat aamma taamaasiornissaanut. Oqannginnami nunarput tuniartorniarlugu. Taakkua malinnaajartorput. Atassutit siulittaasua Trumpi qinersinerup unnuani ajugaanerani peqataavoq. Una nunarput soqutigalugu qapoqattaartoq alakkarterniarlugu persuarsiutigineqarpoq. Sooq? Tassa taanna uanga piinnariga. Patriotisme, racismelu Demokraatit nalugaanuna, takutitaanni taama nipeqarami. Tassa Aloriiku, tassa nalulaarunaramikku assigiinngitsut qanoq isumaqarnersut. Naluara. Taamaappasilaarpoq. Malinnaasalernikuuvunga toqqaannaq aallakaatitsisoqaraangat. Pissutigalugu nunat allaniilernikuulluni Islandimi killiffissi malinnaaffigerusunnarsinikuugamik piareersimaffissallu. Qujanaq malinnaatitsisarassi illillu. Gert Ole Larsen, naalagaaffinngornissaq annaasinnaavarput. Aap. Taamaappat piffissaq qanoq suli sivitigissava oqariartuuteqartarassi naalagaaffinngornissaq annaanneqarsinnaasoq. Tassa qallunaat nipit taanna atorniarsarilereerpaat namminiilivikkusunngillat kalaallit. Isumaqaramik imatut torratsigisumik nunarsuarmioqatitsinnut taasinnaallugu kalaallit qinerseqqammipput. Taanna ajuivippaat qallunaat maaniittut taasisinnaasut. Allamiut tupattarput paasigaangamikku maani nunatsinni taasinermut piumasaqaat pingaarneq tassaasoq danskisut innuttaassuseqarneq. Tullia ukiup affaq maani najugaqarsimaneq. Taava ingerlaannaq aperisarput sunamiuna una inuiaat kalaallit siunissarput nammineq aalajangissagaat, taava tassa oqarluartaarut danskinit. Taava massakkut oqarsinnaalereeramik 75 procentii Demokraatinut, IA, Siumut Atassumullu taasipput namminiiliverusunngitsunut. Naleraq kisiartaavoq, qujanartumillu taakku 25 procentiinnarmik taaneqarput. Taanna atoreerpaat Jens Frederimmut Danmarkimiinnerani. Qujanaqaarooq Jens Frederik ajugaammat Pele Brobergiunngitsorlu. Sooq? Taava qujanartumik tassa namminiilivinneq unippoq. Tusagassiortut danskit. Taasinnguamilluunniit taanna ajorpaat danskit nunaqavissunngorsimasut, arlaatigulluunniit una aakattaap atugaa. Naamik. Oqarput inuiaat kalaallit Naleraq piumanngilaat. Taanerluunniit ajorpaat anginersat tullinngortugut. Taavalu oqariartuutigut nikinnikuunngivittut 18-imi massakkumut. Ja. Summa killittua, aana. Johannes Brandt. Ilaa qaqugumita Danmark namminersulissua nunarput aningaasiviunnaarlugu. Ja. Kiisa KNR TV imminerpaa Pele soqusiginarnermut. Qujanartoq. Siullertut taalaassuara aamma usi ernumasoqartarpoq. Ajunngivippoq ernumassalluni. Taanna utilaassavara. Ilissi maanga uanga malinnaasusi. Ataasinnguamilluunniit ajortussaqanngilaq ernumagussi USA-mut. Ajortussaqanngivipput Trumpimut ersigussi. Paasisinnaavassi. Una siusinnerusukkut taanikuusara taalaaginnassuara. Uagut politikeriusugut sualummik partiit siuttui immikkut ilisimatinneqarpugut suli qinersinata susoqarpa. Apeqqut ataaseq pingaarutilissuaq apeqqutigineqarpoq. Naa sakkutuunik maanngartitsisoqalerpa. Naa qanoq isikkoqarpa. Pimoorunneqarpa. Tamatigullu akissut naamerluinnaq. Susoqalinngilaq. Qinersisartuminunguna oqaluttoq USA-mi. Ilissi oqaluutinngilaasi. Ataqqinnippalunngitsumimmi aap, taamatut kikkunnut tamanut oqaluppoq. Danmarkimut, Ukrainemut, Tysklandimut, Frankrigimut, perorsimasutut, inersimasutut, uagut pissuseqartussaagaluarpugut siuttuusugut, politikeriusugut, kamassaarinata innuttaasunik, ernumasaarinatalu. Aatsaat taava akeqqersimaarnissaq naatsorsuutigineqarsinnaassagami. Kisianni qujanartumik akeqqersimaanngillat. Nalunngilaat præsidentertik imaannaanngitsunik oqaloqattaartoq ajuallatsitsisaqattaartorlu. Kisianni ima uterfigilaarukku una ataaseq. Ila eqqaamavarsi Demokraatit sualummillu, IA-kkut siuttua, ikani tarassataarlutik, akerliussutsimik peqataammata Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. Demokraatineersorlu massakkut oqarluni oqaaseq kalaallit ulorianarpoq, ulorianartorujussuuvoq. Taava qallunaat tikilluaqqusaanngitsutut misigissapput. Uanga taakaniippunga, soorunami ataqqiniarlugit akerliussutsimik takutitsisut, tupigusullungalu takullugit, politikerit siuttunut ilaasut. Imaannalaarluni, Innuttaasut akerliussutsimik takutitsippata torrak, uagut politikeritut allanik suliassaqarpugut. Uagut apuuttussaavarput Donald Trump oqaluullugu, naa, kammaak, taamatuunngitsoq. Taamaasiortarpoq nunani allani. Maani akerliussutsimik peqataallutik, Kalaallit Nunaat, kalaallit pigaat suaartariarlutik, Demokraatineersut ilaasa massakkut oqalulerluni, oqaaseq kalaallit ulorianarpoq. Taava kia pigivaat, Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat, nunaqavissunngornikut, nunaat, nunaqavissut pigaat, taama oqalussimasussaagami, imaluunniit nunaqavissut nunaat, danskit maani ukioq affaq najugaqarnikut pigaat. Tupinnartorujorujuugami taanna killiffik. Taamaammat oqartaaginnavikkaluarpara qineqqusaarnerup nalaani ruula. Appartilaartigut. Kingusinaarlugu paasigakku iluaqutigigaat kamassaaralutik, ersisaaralutik, qinersisartunut. Allaat massakkut inunnut ataasiakkaanut soorlu aatsaat Kuunummut apeqqutinik kamassaaralutik peqataapput taakku partiit. Tikkuartuillutik. KNR aamma taamaappoq. Inuit ataasiakkaat sooq uku imaattut apeqqutigisaqattaarlugit. Ajortuliornikuunngitsut. Kuunup iliuuserisimasaa USA-mi inerteqqutaasimagaluarpat ilaat oqarlutik killuussisoq. Taava Inatsisartunngorsimasinnaanngikkaluarpoq. Qinigaasimasinnaanngikkaluarpoq. Qinigaaqqippoq. Aamma massakkut qinigaavoq toqqaannaq iserluni. Nipangajunneqaqqillunilu. Ja soorunami nipangajunneqassaaq. Susassarineqannginnami allanik. Nunarput tunisinnaannginnamiuk. Isummersinnaatitaavoq. Inatsisartuni ilaasortatut. Killilersorneqaqusaannginnami. Kisianni aamma nalunngilara inuttaa oqarnikuunngivippoq USA-mi pigineqassasugut, Amerikamiunngussasugut. Nalunngilara uanga taanna. Taamatut oqalussimagaluarpat, taava uagut partiitsinni inissaqassanngikkaluarami. Oqariartuuteqarpugut, danskiunianngilagut, Amerikamiuunianngilagut, kalaaliuniartugut una. Kalaaliunnginnatta massakkut. Tassa taanna oqaaseq ulorianartoq kinaassuseqannginnatta. Tamatta danskiugatta. Danskisut taamaallaat innuttaassuseqaratta. Tusagassiortut qinersinerup kingorna maanga pisut. Tupattarput passinga takutikkaangakku. Sumiussusera. Akutaaneraanngitsoq. Kisianni nationality paasigaangamikku danskiusugut imaattarpoq. Nå, naamik taakku allagartasi nunap inoqqaavisut illersuutit. Sorry. Nå, ingerlaqqipallak. Hej Pele, Kalundborgimeersoq. Nuannerpoq nittartakkamut paasitissanik ilaatigut apeqqutinillu akissuseqartarlutit takusinnaagakku. Tassa ilaatigut aamma misiginalaartarput soorlu aatsaat nersualaarneqartutut tunga uteqattaaginnavillugu misigilaartarami. Kisianni uagut qaammarsaanngikkutta naatsorsuutigisinnaagunarpoq tusagassiortut taamaasiorniartut. Massakkut Siumumeersoq naalakkersuisuusimasoq pisortanngorpoq pitsaanerulissava? Uanga naatsorsuutiginngilara. Taakkorpiaapput kalaallinik pingaartitsinngitsut. Kina kalaaliummat akerliunerpaanut ilaasut. Namminiilivinnissamut oqariartuummut, tamatigut decolonisersuaraasi ukuaasiit. Taama Danmarkimi tusagassiortunik pinataluunniit Danmarkimi nutaarsiassat pisaliinnartigit, taamatut inisseqqareersut inisseqattaarpaat. Demokraatinit Inatsisartuni ilaasortaasimasoq aamma takanani suliffeqarpoq. Inuit Ataqatigiinni aatsaat naalakkersuisunngortoq takananngaanneerpoq. Apeqqutit, apeqqutigisaat, Siumut siulittaasuat oqaloqatigalugu apeqquteqartussat oqaloqatigalugu inissittut uagut tusaagigut oqarluta ukorsinnguina uagut tikkuartorniarutsigu kingulliutilaartigut akisinnaaniassaagut taamaakkaluartoq kingulliutilluta. Taamaammat aap massakkut killiffik imaannaanngitsorujuuvoq naatsorsuutigisinnaanngilagut KNR-imiit annerusumik nikeriaqqissasut. Ajoraluartumik. Uanga tunginniit taakku takutitassavarput. Juunarsi, iti tusagassiuutit eqqarsaatigalugit, kalaallit nunaqavissullu eqqarsaatigalugit, salliutitsinnginnerat pillugu qanoq aaqqiivigisinnaaneripput naapigiaasarpisi partiinut allanut? Piumanngillat naamik. Ersarissorujussuarmik taanna piumannginnamikku inissiffigernikuuaat. Kalaallinik illersuerusunngillat. Kalaallit salliutikkusunngilaat. Oqaaseq nunaqavissoq. Aatsaat aamma nassuiarpara. Nunaqavissoq atorniarukku. Taava aamma nunasisoq atortariaqarpat. Atorumanngilaat taanna. Kikkut tamarmik nunaqavissuupput, qallunaat, Kalaallillu. Savalimmiormiullu. Kisianni norskit qinersisinnaassanngillat. Svenskit soqutaanngillat. Filippinerit naamik. Taakku innuttaassutsimik tunisarpaat. Kisianni tassa taanna naalliunnartua uaniippoq. Namminneq tunngavilersuutitit ataqatigiinnginnerit takusinnaanngilat. Qasseriarlutik kingorna qinersinerup aamma kingorna tusarerpakka Inuit Ataqatigiinniit nunap inoqqaavinik illersuisuusaarlutik oqariartuutillit. Takusinnaanagulu inatsisitigut killormorluinnaq Inuit Ataqatigiit sulilernikoq ukiorpassuarni. Eqqumiitsorujorujorujussuuvoq. Laarninni toqqaannaq Trumpimi oqarfigiuk nunatsinnut tikilluaqqusaanngitsoq. Naamik, tikilluaqqusaassaaq. Kammagaa akerassarsiorluta politikkerneq ajorpugut. Suleqatissarsiorniartugut una. Uagut kisiartaalluta nunarsuarmi Trumpi akerartorlugu tikeqqussanngilarput. Danskit tikisikkusuppaat, Ukrainermiut, Sydafrikarmiut akerartugaasa tamarmik tikeraartikkusuppaat. Tassa taannarluinnarpoq qallunaat namminiilivikkusunngitsullu angorusukkaat. Taava Danmarkimut pituttorsinnaaniassagatta. Danmarki kisiat isumalluutigalugu. Danmarkinngooq illersorpaatigut. Danmarkiluunniit Danmark illersorsinnaanngilaa. Taamaammat ulorianartumik inoorusukkaanni taanna atorneqassaaq akerassarsiorluni. Aatsaat taava nunatsinni inuuniarneq ajornarlisassaqarput tupinnaannartorujussuarmik taava ingerlalissaagut. Akerassarsiorluta 56.000-iulluta pisinnaanngilagut. Taavalu aamma uanga nalunngilara kalaallit akerassarsiorneq nunatta avataaniit atugarinngilaat tikilluaqqusineq tamatigut atortarparput. Imaluunniit kukkuunga. Peter Petersen, nunarput pisuunngornavianngilaq nunasiaataatilluni, namminersuleruni aatsaat kukkuuma naqqinnga. Naamik ilumuuissorputit. Amerlasuut aperisarput suminngaanniimmi oorit. Imaluunniit imaasigussi taava Amerikamiut ilinniartitaanerat peqqinnissaqarfiat atulissavasi. Naamerluinnaq. Danskit taanna akilersugarinngilaat ullumikkut. Ilinniartitaaneq, sociali, ineqarneq, uagut nammineq taakku ingerlataraagut bloktilskuddimiinngillat. Taamaammat uagut aaqqitassagut tassaniipput. Kisianni suli aaqqikkumanngilaat danskinut pituttuinnaaffikkamik aali akisussaaffigilereerikkatsinnik. Savalimmiut, islandimiut danskit qineqqusaarput, danskisut aamma oqaasillit. Oqaatsigut aataqqineqanngillat susunuku. Moritz, Trump eqiarinaraluartoq. Trumpip qallunaat pinnagit nunatsinnut sakkutuulersorluni tiguaaniaraluartoq una. Naamik tassa unaana pineqartoq taamani aperineqarami siullerpaarpaarpaarpaamik Panama Kanali eqqartorsuataaraanni. Aperami taava qulakkeersinnaaviuk sakkutuulersorusunngitsutit? Taava oqarami naamik uanga oqarnavianngilanga qulakkiigaqarnavianngilanga. Taava tassa ingerlaannaq atorneqarpoq tassa sakkulersorusupput Panamamut, Canadamut, Kalaallit Nunaannullu. Unaana uteqattaanga taaneqarneq ajortoq nunatsinni. Sunut tamanut taamatut oqaluttarpoq. Naak oqarnavianngilanga taamaaserusunnanga. Taamatut oqartuaannavippoq naalliunnartorujorujuuvoq tusarnaarlugu. Sumiinnersoq naluniassagamikku inuit. Imaanngitsoq torrallaasartoq. Paatsoorniaqinasinga. Oqanngilanga torrattorujummik præsidentiusoq arlaatigulluunniit. Uanga qinigassarinngiinnarpara, uanga susassarinngilara. Nalunngiinnartussaavara uanga siuttuusimasuuguma nunatsinni qanoq atorluarsimassagaluarpara taava taamatut oqalunnera Kalaallit Nunaata piorsarnissaanut. Akikinnerusumik inuuniarnissatsinnut. Torraanerusumik aaqqiinissatsinnut. Namminiilivinnissatsinnut. Tassa taanna naalliunnalaartortaa. Aluu. Luminamik. Nuannerputilliaasiit aappi. Ja. Aluu. Angummatingajavittarlungalu oqaluleraangama. Qimataaqqittarpunga sangatak. Massakkut siusinaarlunga napparsimalernikuuvunga, kisianni 2016 17-imi aalisarnikuuvunga. Massakkullu utoqqalinersiassamut kingumut akilersuutitaavunga. Taamalu qaammamusiagik tassa taannarsuaq pigigassaagaluarpoq. EU Kinalu aatsitassarsiulertut ukiuni 50-ilikkaanni piiaaffiusinnaasoq qanoruna susaartaassua Kalaallit Nunaat. Suu. Maluginiassavarsi massakkut tanngassimaarlugit ATS-imi piiaasinnaanermut akuersissummik tunniussipput ukiuni 30 atuuttussamik. Suliffeqarfik Luxembourg, Monaco, Jersey maa eqqaamanngilara kingulleq skatserneq ajortunik najugallit piginnittui allaqqasut. Kalaallit piginnittuunngitsut. Akilersuissangatippisigit? Aalisarnermut inatsimmi inuiaat kalaallit allaqqatikkusunngilaalluunniit inuiaqatigiit tassa danskit maani piginnittuusinnaanissaat qulakkeerpaat. Aatsisassarsiornermi ataasinnguamilluunniit taamaasiorusunngillat. Nunap inoqqaavini illersuineq ataasinnguamilluunniit atorusunnikuunngilaat aatsisassanut inatsimmi. Nunap inoqqaavini illersuineq atorsimasuunikku. Taamaattunik tunniussineq pisinnaassanngikkaluarpoq. Aningaasanik nalilinnilluunniit annissuinissaq pisinnaassanngikkaluarpoq. Massakkut takannaarfigivaat. Ajoraluaqaaq. Naalakkersuisumi nutaat aamma maanna danskit sikisaarfigilereeramik taamaapput. Kikkut allamiuugamik. Qallunaat Savalimmiormiut allamiuupput. Nunasisuupput. Kalaallit nunaqavissuupput. Tassa nalinginnaasumik taanna danskit akuerinikuusaat 1996-imi atuutilertut Danmarkimi nunap inoqqaavisut akuerineqaratta. Taava inuiattut akuerineqaraluaratta nalunaarsugaanatalu suli ullumikkumut atuutsinneqanngilaq. Christian Malakisen allappoq: Uggornaq siuttunngorsimanngitsusi. Tulliani. Neriunniarta. Aluu, Paamiunit. Franskit nunasiaataattut demokrati atornerlullugu namminiilivittoqarani suliartortitat amerlaneruneri pallortutut taallugit. Aap, ja, franskit, danskit aamma taamaasiorput maani nunatsinni. Torrak taanna takusinnaagit. Taamatoqqissaaq aamma ilioramik, iliorniarsarigamik, namminiilivikkusunngitsut nunatsinniittut kalaallit. Ilaatigut kalaaleqatigut ajornerulaartarami aamma danskinit. Tassa massakkut danskit nunatsinni taasisinnaaneq qulakkeerinnikkusunnerpaat danskiunngillat. Aakattak tusaaginnarsiuk oqaaseq kalaaleq ulorianartuuvoq. Okay. Qanoq isilluta nalussanngilarput Aqqalu Jørgensen. USA-miinnermini nunarput tuniniarsimanngikkaa. Naluarpummi Trump faaniugaluarami immaqaana tuniniarsimagaa Aqqalup nalusatsinnik. Imatut taassavara massakkumut takusinnaalereerpara. Nammineq iliuuserisimasatik kinguneri tassa takusagut. Imaanngitsoq Naleraq imaammat imaluunniit arlaannik Kuno imaasimmat. Qangalili uku taakku iliuuserisimasaat takoqattaalerigut kinguneri. Kisianni ilai pisuussutiginngilaat una Trumpip qanoq oqaluttarnera. Nalunngivippara qanorluunniit atassut pissaaneqartigigaluaruni Trumpi aqutarinngilaa, qanoq Aqqalu oqalussanersoq. Taanna nalunngivippara. Kisianni tassa unaana piinnariga uanga, qammaasaqattaaraanni iluaqqusaartorujuugaanni USA-mut takuneqariasaarlunilu taava tamakku pisarput. Tassa kinguneri nammineq iliuuserisat. Ivinnguaq allappoq aamma ersarippoq Trump oqallissaarneqarnerani qallunaat kalaallinut annanniarnerat soorlu assigiinngitsut aaqqissornialerpai kalaallinut tunngasut spirali allallu. Massakkunaasiit killormut. Kalaaleq namminiilernavianngilamik qarasaqalerput. Ja, suu, toqqaterpunga ullumikkut oqarlulaarama. Imermiunut tigusinngitsoortunga mannalu kiattorujorujorujor. Aa, qarasaasiakkasigut aamma una supportua sukkasuumiitikkiga taannaqaaq kiappoq. Kakkaak. Nuummialu oqaatsitit nuannertaraluaqisut sooruna sunniuteqarneq ajortut. Sunniuteqartarput. Iseraangassi sooruna tamatigut ilaajumaneq ajortusi. Imaappa oqaloqatiginninnermi, qanoq isasuulaarlusilu aniinnariartartusi. Apeqqusernerujussuarnermik sooruna taamak pisoqartartoq. Arrattoqarsimasarnersoruna. Qujanarsuaq Kuku, apeqqutigisarnut. Naamik, ersarissorujorujussuarmik inissittaratta kalaallit salliutillugit nuannarineqarneq ajorami. Soorlu taamani namminersornermi inatsimmi allaqqasut atorlugit tusagassiortumik nassuiaagama kikkut nunatta namminiilivinnissaa aalajangissanerat, tassa inuiaat kalaallit ilanngussaq siivamiittoq nassuiaammi namminersornermut inatsimmut tassani, danskit naalakkersuisuisa allannikuusaat nassuiarakku. Ai, ingerlaannaq naalakkersuisut siulittaasuata naqqiuteqarpoq ilumuunngilaaruk. Kingornalu mumillutik. Taamaammat naamik, uagut suleqatissaanngitsutut isigineqarsinnaanngilagut. Uanga nunanut allanut naalakkersuisuujunnaartitaavunga. Aninngilagut. Paasiniarsarigaluarpugut soorukua kalaallinik sullisserusunngitsut, soorlu nunap inoqqaavinik illersuisorusunngitsut Inuit Ataqatigiit. Kingusinaarluta kisianni paasisaratsigit pimoorussinnik ajortut qineqqusaarutiminnik. Aamma ilaatigut naaperiaasarpugut uagut anguniakkatsinnik kinguartitsisariaqarluta. Uanili qineqqusaarnermi qasseriarluta uagut saassutsippugut USA-lerinerarluta, namminiilivinniapallanneraarluta, suleqatissaannginnerarluta ilaalu ilanngullugit. Qineqqusaarutigut saqqummiuteqartarpugut arfineq-pingasunngorpugut. Taava oqarpunga uanga. Uanga siullerpaamik partiimi siulittaasuullunga isumaqatiginninniarnermut peqataalerpunga. Unneqqarillunga oqarpunga Demokraatit namminiilivinnissarput tunniutiinnarlugu inneq taanna qaminneqassasoq piumaffigimmatigut pingasuugatta isumaqatiginninniartartut. Oqarpugut naamik qaminnavianngilarput kisianni ilissi qineqqusaarutisi atorlugit naaperiaasinnaavugut. Demokraatit qineqqusaarutaat namminiilivinnissamut tunngasut allaqqasut tamarmik USA piiginnarlugu naaperiaatigaagut. Anisitaavugut namminiilivikkusukkatta. Ajornannginnerunngilaq taava nipangerluta. Issiaviit kissalaartut orniinnarlugit. Pisimasuugutta. Jo. 18-imi uanga qineqqusaarpunga. Taannarluinnaq qinersisartumik naammagittaalliutigineqartoq. Soorunami mumittuaannartut politikerit qinigaareeraangamik. Massakkullu una, soorunami mumiinnanngitsutit, soorunami pissaanut maliinnanngikkit. Soorunami angaasussiaallutit inissiinnanngitsutit. Marloriaatinngoqqammisugut. Qineqqusaaruterput tallimat naaperiaassutaasinnaasut, ajornanngitsuaraasussaasut. Namminiilivinnissamut aqqut aallartissasoq. Imaanngitsoq ullut tulliat namminiilivissasugut. Naamik aallartissavarput. Kalaallit salliutillugit. Uagutsinnut aallaavigaluta. Oqaatsigut piorsarsimassuserpullu illersussallugu. Sineriak tamaat ineriartornermut peqataatinneqassasoq. Taakku tallimat oqaatigaara qinersinerup sioqqullugu arlaata suleqatiginiarulutigut taakku angersinnaagunikkit tassa qanoq naaperiaassutigisinnaavarput. Sorleq pilliutigissavara siullertut suleqataaniaruma taamatut angaasussiaaniaruma namminiilivinnissaq tassa taanna piumasaat. Sinnerimi oqaatsigut Inatsisartuni piumanngereerpaat kalaallisuinnaq oqalulersinnissarput. Aakattak takuarsi Demokraatini oqaasii kalaaleq. Tassa uagutsinnut aallaavigaluta kalaallit salliutillugit aamma atoqqusaanngilarput. Uagutsinnut aallaavigeqqusaanngilagut qallunaat ilaluarneqartutut misigissammata. Sineriak tamaat ineriartortinneqarpa naamerluinnaq. Aamma taanna pilliutigissavarput. Sunaana taava uanga qineqqusaarutigiga. Sooq taava demokraatiuinnassanngilanga. Asuli oqalullunga neriorsuisaqattaarlunga. Ila naamik uagutsinniinngilaq. Kisianni qinersisartut aamma tassa taanna aalajangertagaat allatut eqqarsartut massakkut siuttuutinneqarput. Taamaakkusuppata ataqqissavara, ataqqivarami. Kisianni uanga oqarpunga aamma suut pilliutaaniarnersut aamma Inatsisartuni ilaasortagut taanna aalajangersinnaakutsoorpaat. Sooq taamatut oqarpunga? Uanga aporfiuniaviannginnama qaqugumulluunniit. Namminiilivinnissaq kalaallit salliutillugit. Oqaatsigut uagutsinnullu aallaavigaluta sineriak tamaat Qineqqusaarutaasinnaanngippataluunniit, anguniagaqqusaanngippata, pimoorunneqarusunngippata, pimoorunneqaqqusaanngippata. Imaassinnaavoq taava uanga politikeriussanngitsunga. Taava sooq maani nunatsinni sassassaanga. Imaluunniit. Sooq ukua sinneri taava unneqqarinnanngitsut qallunaat salliutillugit. Namminiilivinniarsarinersuaq nipangiunniarsiuk. Danmarkiuniarta, danskisut innuttaassuarniarta. Danskit oqaasii illersorlugit. Danskillu nunatsinni piginnittuunera nukittorsarlugu. Aajuku suleqatigiittut. Sukutsitaaguna uannut orniginartutut isiginasuigit. Uagut 2018-imi Siumut Naalakkersuisut siulittaasunngortipparput. Pakatsingaaqaagut ingerlaannaq isumaqatigiissuterput alarlugu danskinut nunarput tunigamikku. Nunarput Siumukkut Demokraatit Atassut Nunatta Qitornaat tunivaat taamani. Inuit Ataqatigiit akerliusuusaalaarlutik kisianni kittaarneranut taamaallaat piumasaqarlutik tapersersorpaat sinnera. 2021-mi avaarnikuulluta. Naatsorsuutigalugit tatigisassaasut Inuit Ataqatigiit Naalakkersuisut siulittaasunngortippagut. Illit massakkut arrassutigineqartakkatit imaluunniit paasisinnaanngikkit sooq suleqatissaannginnersut. Tassa Naleqqap suliai. Naalakkersuisut kingulliit marluk. Taava uani qinersinermi oqarpunga. Uanga taamani siulittaasuunngilanga. Kisianni uanga anguniakkatsinnut killormorluinnaq suliniartunik siulittaasunngortitsinavianngilanga. Sooq taamaasiussasunga? Talerperliusunik, kalaallinik nikaginnittunik, qallunaat pingaartitsisunik, sooq uanga Naalakkersuisut siulittaasunngortitsissaanga? Isumaqannginnami taamatut aperineq. Taama kikkut suleqatigisinnaavugut? Tamaasa. Tassa taanna tupinnartua. Ilaatigut qaatuaqisaqartukassaagamik. Oqallinnermi inersuarmi paasisinnaasarpaat ataasiakkaat. Ataqatigiinnera tamaat takusinnaanngikkaluarluguluunniit takusinnaasarpaat soorlu pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutip sooq peertariaqaraluarnersut. Siunnersuutiginikuusara Demokraatit Atassutillu tapersersorluarpaat. Massakkut, nå, susoqanngilaq. Kisianni qaqeqqissinnaaguttorpara. Allarpassuillu aamma qaqissinnaavakka. Kisianni tassani nassuiaatigilaaginnarpara sooq tassunga killittarnersunga. Pakatsinermik qinersinermuna. Uanga pakatsinngilanga, marloriaatinngorpoq Naleraq. Pakatsinngikkaluaqaanga. Kisianni jo soorunami aamma pakatsissutaasinnaasoq unaavoq allat allannguiniarlutik qineqqusaarnerat akerlilernikuunagu tikkuartornikuunagit sooq eqqunngitsumik oqalunnerat, soorlu Jens Frederik qasseriarluni eqqunngitsumik oqalunnerpa. Naqqittarnikuunngilara sooq, sooq naqqissagiga, naatsorsuutiginikuugaluarpoq aamma tusagassiortoq taamaasiussasoq. Kisianni taava pakatsinnalaarpoq kingorna paasillugu muminnikuusoq oqaatigisaminut tamanut. Nul. Nå, Qupanuk oqarnikuugami atisassarsiorusuttut qinnuteqaraangamik immikkoortiterisartut qinnuteqartunut. Qanoq qulakkeersinnaavarput itigartitaannginnissaq. Ajoraluartumik massakkut qulakkeersinnaanngikkallarparput. Assaa, taava sumut killippunga. Ima aperinikuunngitsunik nassaarnialaarlunga. Ilumuipputit. Nak, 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 nak. Nak, nak, nak. Ingattarsernak Pele. Asuluunniit qallunaat erfalasuat tunuani atorlugu. Qorsooq. Naamik ingattarsilaarumaarpunga. Nunassarput, Inuit Nunaat. Yes. Kinamiuna nunarput pillugu susoqartut, sooq pinerput Naalakkersuisut USA siorasaarasut Kina maanga politikkiusunnagu aamma Kinamut sammileriasaartut naluvippara sooq. Peqqinnissaqarfik ilumuipputit. Ilumuipputit Jens. Aluu, Ilulissaniit, Søren Lennert. Eqqaamanngilarlunga tigusinnikuuneq aamma. Aluu, nunarsuarmiuusugut. Tamatta naligiittariaqaraluarpugut assigiimmik inuuniarsinnaanerup tungaatigut annerusoqarata minnerusoqarata. Ilumuuipputit kisianni Danmarkimi nunani allani aamma taamaannginnamik innuttaassuseq aallaaviugami. Tassa imaappoq aap naligiippugut pisinnaatitaaffikkut. Kisianni najugaqarsinnaanikkut, taasisinnaanikkut, assigiinngitsorpassuarnik assigiissinnaallutik. Nunaqavissut, nunasisullu, imaluunniit tikeraartut, assigiinngitsumik pineqartarput, kisianni tamarmik assigiimmik eqqartuussivimmut ilaalu ilanngullugit suna tamaviaat assigiimmik inuit pisinnaatitaaffii atorlugit. Ilumoornerpa krydstjekkersimanngikkaat Qeqertarsuatsiaani piiaalersut. Aasiit eqqumiippoq upernaaqanngimmat. Qivialaarumaarpara eqqaamalluanngikkaanni soorlu taanna pineqarnersoq. Sallu sakugalugu ajugaanngitsoornersi uggornaq qanortoq tulliani silatunerulaamik qinersigisa qujanarujussuaq Laarsi. Aamma allaqattaalerpoq imaammat nuliannguara. Ja. Qujanarujussuaq allattoqartoruna aamma allamik. Tassa taanna. That's the spirit. Pimoorutissavagut sapinngilagut. Miki Christensen allappoq danskit suliartortitaasartut nunaminni suliffimminnut ataqqatuttut imaluunniit piartanngitsut ineriartorunnaarnikut tikittullu nunatsinnut inerisaalerutta inuttut inuuniarnissaminnut ilinniarfigisarpaatigut ueriinnarlutillu nunatsinniinnartarlutik. Kalaallinik pavunngarsuaq isigisaalertaramik uffa nunaminni atorsinnaanngitsut akissaateqarfigineqarusunngitsut. Paasisinnaavara taanna. Imatut aamma ilasinnaavara allaat nunatsinniittoqarpoq. Salluliorluni pisortanngornikoq suliffeqarfissuarni angisuuni marlunni. Soraarsitaanikoq paasisaagami suli attartorneqartartoq pikkorissorsuummanngooq. Aluu Nuummiit, Hans Peter Bistrup. Sulinermik misittagalimmik siuttoqartassagaluaratta. Itilleq aftale sooruna paasiumaneqanngitsoq. Siuttugut suli sallorittagaallutik naluaat. Soorluuna ilaatigut. Hej for Ørum. Angummappasippunga. Christian Allu. Biili una pivara, atsiua ukiuni 30-ni atissanik anortsusit piiaalersut. Soorlu ilikkagaqarsimanngitsoq suu. Eqqumiilaartorujuk isumaqatigiissutaat suli atuanngilara. Paasilaarumaarpara qanorpiaq isumaqarnersoq. Qinngutsinniit. Kiagussuarpunga malunnarpa? Malunnimmiuna seqineq uanikkami. Assut kiakkami. Aluuli aamma ilannguteqaaq. En time 20-rpara aamma. TikTokiuna aamma opdatereqqammillugu aatsaat naammassisoq. Ima weekendimi aamma nangeqqilaarutsigu takulaarlunga aqagu susoqassanersoq. Kisianni neriuppunga oqaasertalersuinikka paasinartut taavalu una sualummik video takutitara, takuteqqilaarsinnaavara eqqumiigilaarakku taamatut isummertoqarsinnaasoq. Taava nunasisoq, nunaqavissullu assigiinngissutaat paasisimanngilaat, kalaaleq ulorianartuunngilaq. Jo, danskinut immaqa, annaassaagamikku taava nunarput. Aa, nunaqavissut nunaat. Naamik. Inuit Nunaat kiisa atorusunnerulerpara aamma. Ja, ila immaqa ullumikkumut tamaat killikkillalaaruma taava. Suu, aalinngooq sukkanerpaamik allannguiniartoq pension pillugu, naanngooq sumut killippat naamik unitseqqeernikuuaat. Taamaammat eqqumiilaartorujuk. Nå, en time 20-rama unnummut tamaanga killilaarlunga ipiliivikkama kiammik qilallungalu. Qujanarujussuaq alianaaqaasi taamatut livertalaarnissamut, neriuppunga aamma nukissaqalaarumaartusi ilissi Delertarniarisigit aamma immiussatut takuneqarsinnaaniassapput. Nul ilaa. Torrak. Nå, tusassaagut ajunngikkisiaasit. Qujanarlu tapersiisarassi.